إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш ду кхидӀа. Цуьнах ийман диллар. Эцу ийман дилларна чу догӀуш ду маликех тешар. Маликех тешар шин декъе декъалуш ду. Дуьххьалера маликех тешар маликаш ду аьлла, нурах кхоьллина. Маликаш дукха ду, церан дукхалла АллахӀ Дела воцчунна мел ду ца хаьа. Маликех дуьххьара тешар ду, АллахӀ Дала маликаш кхоьллина ду нурах аьлла. Уьш мел ду АллахӀ Дела воцчунна хаа а ца хаьа. ШозлагӀа маликех тешар ду, АллахӀ Дала шен цӀерашций билгалдаьхна долу маликашех. Масала, Мункир, Накир, ХӀарут, Марут, Джабраил, Микаил, Исрафил, Малик, Хазинун нар ва Малакул Мавт, иштта кхидӀа. Аьлча АллахӀ Дала Къуръанан чохь, субхьанаху ва таӀала, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, иштта малик ду шен цӀе йолуш аьлла вайна билгалдаьккхича, шолгӀа дакъа ийманах иза иштта малик ду аьлла тешар ду. И маликаша ийман диллина болу нах дукха безаш ду, царна доӀанаш деш ду уьш. Иза АллахӀ Дала вайх беш къинхетам бу. АллахӀан сийлахь йолу Ӏарш лелош долу, и сийлахь долу маликаша Дала цара вайна деш долу доӀа дуьйцу. Иза термер боккха къинхетам бац АллахӀ Дала вайх беш болу. И АллахӀан сийлахь йолу Ӏарш лелош долу маликаш чӀогӀа сий долуш ду уьш. ЧӀогӀа сий долуш ду уьш. Далла тасбихь доккхуш ду уьш. Эцу маликаша доӀа ду деш вайна. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху Къуръанан чохь: «الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به». И Ӏарш лелош долу и маликаш, боху Дала, цунна гонахьа дерш а, уьш ду тасбихь доккхуш АллахӀан, цунна хастам беш. Теша а теша уьш цунах. ТӀаккха боху Дала: «ويستغفرون للذين آمنوا». Гечдар доьху цара ийман диллина болчу нахана. Шаьш олуш а церан дешнаш АллахӀ Дала хьадалийна вайна. Муха доьху и гечдар? «ربنا», олу цара, тхан Дела, «وسعت كل شيء رحمة وعلما». Массо а хӀуманах а хьакхабелла бу хьан къинхетам, иштта массо а хӀуманах долу хьал девзан Ӏилма ду хьоьгахь. «فاغفر للذين تابوا». Аьлча АллахӀан сийлалла, вазалла а йина, и чӀагӀ а йина, тӀаккха боху цара: «Гечдехьа, للذين تابوا», тоба дина болчарна шайн къинойх, «واتبعوا سبيلك», ахь баийтина болу некъан, ислам дин тӀаьхьа а хӀиттина болу, «وقهم عذاب الجحيم», иштта ларбехьа уьш жоьжахатин Ӏазабах а. ТӀаккха боху цара юха а: «ربنا وأدخلهم», хӀай тхан Дела, бигахьа уьш, «جنات عدن التي وعدتهم», даиман хин йолу ялсаманан стоьман бошмаш чу бахийтахьа уьш. ТӀаккха ялсамане лохьа, цуьнан хӀусамаш лохьа бохург ду иза. «وعدتهم», ахь лур ю аьлла йолу. «ومن صلح من آبائهم», иштта товелла дика хилла волу дика Ӏамалшца церан дай а, «وأزواجهم», церан хӀусамнаной а, «وذرياتهم», церан тӀаьхье а. Уьш ша берриге ялсамане бахийтахьа боху цара. «إنك أنت العزيز الحكيم», баккъалла хьо ницкъ болуш, хьукме а вара. ТӀаккха боху цара юха: «وقهم السيئات». Вочу хӀуманах ларбехьа уьш, боху Дала. Эцу маликаша доӀа до. «ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته». Амма мила валахь ахь цу эхарт дийнахь вочу хӀуманах кӀелхьарваьккхинарг, и ахь къинхетам бина ву-кх. «وذلك هو الفوز العظيم», иза боккха толам бу. Цу кепара и маликаша къинхетаме шаьш хиларх терра, Деле ийман диллина болчу нахана доӀа деш ду уьш. Цара доӀа дар АллахӀан къинхетам бу. ХӀунда аьлча и маликаш сийлаллин сийлахь ду уьш, даккхаллин даккхий ду уьш. Масала, шен лерга тӀера белш тӀе кхаччалца, ворхӀ шарахь неӀ баллалла оццул йоккха меттиг йолуш даккхий маликаш ду уьш. Эцу маликаша гечдар доьхуш ду ийман диллина болчу нахана. Уьш ялсамане бахийта, жоьжахатех ларбе бохуш. АллахӀа вайх беш къинхетам бу иза. Цу маликашах а деза малик, иза Джабраил ду, Ӏалайхиссалам. Цу Джабраилан шен дуккха а чӀераш ю, цхьаъ Джабраил, Рухь аьлла, Рухьул Амин аьлла, Рухьул Къудус аьлла. Иштта шен цӀераш ю цуьнан. Иштта цу маликашах малик ду Микаил аьлла, Ӏалайхимуссалам. И Микаил, Ӏалайхиссалам, иштта Исрафил ду. Исрафило, иза векал дина ду, маӀа дӀа а елла шега шог тоха аьлла. Иза ша доккхаллин доккха малик ду. Цо и маӀан чохь шог тоьхча, ша йолу хӀума дуьнен чохь ерг лийр йолуш ю, юха шог тоьхча, ша йолу хӀума юхане хьалагӀоттур йолуш ю. И малик АллахӀна иштта муьтӀахь ду кхидӀа долу маликаш санна, цундела шега миччахьа шог тоха алахь аьлла, и шегахь ша шог тоха езаш йолу шега елла йолу и маӀа юй, и маӀа бага хьалаьцна Ӏаш ду иза. Шог тоха аларций сиха шог тохархьама, и бага хьалоцуш йолу, йойуш йолу хан юй, эцу хенахь Далла ша Ӏеса ца хила аьлла. Оццул чӀогӀа АллахӀна муьтӀахь ду уьш. Иштта Малик бохуш малик ду, иза жоьжахатана тӀехӀоттийна коьрта малик ду. Иштта Малакул Мовт ду, са оьцуш долу малик. Иза синош хьаоьцуш малик ду, цуьнан шен гӀончой ду. Мункир-Накир аьлла ши малик ду, и шиъ а вайна тӀехӀоттийна ши малик ду, эцу шина малико барт хотту. Иштта Къуръанан чохь ХӀарут-Марут аьлла дуьйцуш ши малик а ду. АллахӀ Дала боху эцу маликех лаьцна: «وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون». Баккъала шуна тӀехӀиттина маликаш ма ду, шу Ӏамалш ларъеш. Ду уьш ша комаьрша, комаьрша бохург хӀун ду аьлча, тӀе а ца туху, тӀера дӀа а ца йоккху, аша йина йолу Ӏамал дика ялахь я вон ялахь. Харцо ца йо цара. Аша мел дийриг хууш ду царна. Маликаш хьуна уллера дӀадовлуш ду, шен гӀуллакхана вахча а, иштта шен хӀусамненца хуьлучу хенахь а. Эцу шина хенахь хьуна уллера дӀадолуш ду и ши малик. ХӀунда аьлча цаьргахь эхь ду, цаьргахь оьздангалла ю. Дуккха а нахах йоцуш йолу. Кхечанхьа боху Дала цундела царах лаьцна: «أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بل ورسلنا لديهم يكتبون». Царна моьтту шайна и хезаш бац уьш, я шайна къайле ца евзина боху Дала. Моьтту царна шайна хезаш а бац шаьш, я шайн къайле ца хаьа. Муххале а боху Дала, ша тӀедахкийтина долу маликаш дан ма ду, дӀаяздеш цара мел дийриг. Аьлча шу мел чӀогӀа къайлаха цхьаьна дӀа а лечкъина, аша шуба-шуба дарха, шу къамелаш мел къайлаха хиларха, шуна улле хӀоранна и къайлаха хабар дуьйцуш верг вуй, хӀоранна тӀехӀоттийна шиъ малик ду, цара ахь мел олуш долу элп дӀаяздеш ду. Ахьа цара иштта хьан Ӏалашо дӀаязъеш ю, ахь деш долу хӀума дӀаяздеш ду. Цундела хьан цхьа хӀума къайла ца долу боху Дала. Сийлахь волу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «خلقت الملائكة من نور، وخلقت الجان من مارج، وخلق آدم مما وصف لكم». Маликаш АллахӀ Дала кхоьллина ду нурах, ткъа жин АллахӀ Дала кхоьллина ду цӀеран суьйнах, ткъа Адам шуна дийцинчух кхоьллина ву, аьлча латтах. Ша и маликаш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш ша АллахӀна муьтӀахь ду, «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون», боху Дала. Уьш ша Ӏеса хуьлуш дац, шайн Далла шаьш шайга де аьлларг цаьрца кхочуш до, лаккхарчу тӀегӀан тӀехь Ӏеса хуьлуш дац уьш, муьтӀахь ду уьш. Цундела «فسجد الملائكة كلهم أجمعون», боху Дала. Адамина сужуд де аьлча, массара а сужуд дира цара. Царах цхьаммо ца элира, тхо цул чӀогӀа дай, тхо цул деза дай, оха хӀунда деш ду сужуд? Цара Дала шайга де бохург, и меттахь ойла а ца еш дира цара. Цу кепара уьш ду АллахӀана лакхарчу тӀегӀан тӀехь муьтӀахь. Жоьжахатан маликаш ду, уьш чӀогӀа шога ду, шайн дегнашкахь къинхетам дӀабаьккхина ду. Жоьжахати чохь кхоьллина маликаш ду, АллахӀ Дала цу чохь болчу нахана Ӏазап дала. «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا», боху Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, кӀелхьардаха шайн синош а, иштта шайн доьзалш а цӀарах. «وقودها الناس والحجارة». И жоьжахати ю шуна ша летта йогуш нахах а, иштта тӀулгах а. «عليها ملائكة غلاظ شداد». Цу цӀаран тӀехӀиттийна маликаш ду хьуна Ӏазап ло аьлла нахана. Шаьш и маликаш ду غلاظ оьгӀаздахана а, شداد ницкъ болуш а. Аьлчи, хуьлий, масала, цхьаверг хьуна тӀехӀоттийна хиларха, хьуна тоха ницкъ боцуш, хьол гӀийла хир ву иза, масала. Хьол эгӀаза хир ву иза. Я, масала, хьуна цхьа чӀогӀа тоха ца лаьа цунна, хӀунда аьлча къинхетам бу цуьнан. Жоьжахати чохь маликаш иштта дац. Жоьжахати чохь долу маликаш, уьш цигахь болх бан Дала кхоьллина ду, Ӏазап дала чохь болчарна, церан дегнашкахь мискъазарратал къинхетам бац хьоьх къахета. Иштта уьш цхьаьллиг цхьаьнга эшалур дац, ницкъ болуш ду уьш, чӀогӀа анзий ду уьш. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون», боху Дала. АллахӀна Ӏеса хуьлуш дац уьш, шайга де аьлларг дар ду цара. Иштта АллахӀ Дала маликаш дуьйцу церан сифат. «الحمد لله فاطر السماوات والأرض», боху Дала. Хастам бу шена АллахӀана, ша кхоьллина волу стигалш а, латта а хьалха хилла йоцуш йолу. «جاعل الملائكة», ша хилийтина волу маликаш аьлчи кхоьллина, «رسلا», уьш дахкийтина, дохкуьйту цо уьш адаман тӀе, хьо пайхамар ву аьлла, я са кхуллуш, я синош схьаоьцуш. «أولي أجنحة», шайн тӀемаш долуш ду уьш, «مثنى», шиш тӀам а, «وثلاث», кхоккха тӀам болуш а, «ورباع», биъ тӀам болуш а. «يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير». Иштта цхьадолу маликаш ши тӀам, кхо тӀам, биъ тӀам болуш ду уьш, шайн кхолламехь бес-бесара ду уьш. Цхьаберш кхин дуккха тӀемаш долуш ду. Цу маликийн сихалла серлонан сихалла ю. Серлонан сихалла мел ю, оццул сихалла йолуш ду и маликаш. والله أعلم. Масала, цуьнан сихалла мел ю хьуна аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен меттала Лайлатул Исра буьйсанна и ламаз тӀедужучу хенахь, вай тафсирехь дийцира иза, Делаца къамел дан и ваханчу хенахь, Ӏаршана тӀе кхаччалц, ворхӀалгӀа стигала хьалакхаччалц хьалаваьлла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнаха Байтул-Макъдисе вахана иза. И шадерриге цо дина ду Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, цуьнан говрахь. ТӀаккха бӀешерашкахь неӀ баллал хан ю шина стигална юкъахь ерг. Амма хӀетте а оццул чехка цо иза хьалавигира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀалгӀа стигала. Цига хӀун го хьуна аьлча, иза чехка хилар. والله أعلم. Ша маликаш, уьш цӀе дац я боьрша дац. И хӀума цаьргахь дац. Иштта и маликаш дац цаьргахь кӀадбалар, мацдалар, уьш юуш молуш дац. Наб яр дац цаьргахь. ДӀадийшар дац цаьргахь. КӀадбалар хӀун ду хууш дац уьш. Шаьш маликаш вуьшта хаза ду, АллахӀ Дала иштта ницкъ белла а ду, Шен луучунна царах шайна лууш долу кхечу хӀуманах тардала. Масала, Жабраил, Ӏалайхиссалам, дукхахьолахь цхьана сахьабехь тарлуш догӀуш хилла. ХӀунда аьлча ша шен куьцехь диъча, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ницкъ хуьлу дела чӀогӀа. Дала ма-аллара: «يسبحون الليل والنهار لا يفترون». Ӏуьйранна, суьйранна шена тасбихь доккхуш ду уьш, боху Дала, «لا يفترون», кӀадда ца луш. КӀаддалар дац церан, боху Дала. Масала, адамаш кӀадло, ламаз тӀехь кӀадло, Къуръан дешар тӀехь кӀадло. Дала адаманна кӀаддалар делла, аьлча и кхачам бацар ду цуьнан. Амма маликашкахь и дац. Маликаша кӀадлуш дац, кӀаддалар хӀун ду хууш дац царна. Цундела царна наб ца йо. Иштта и маликаш ду цхьадерш синош кхуллуш а, АллахӀа аьллачу кепара. Цхьадерш и синош схьадохуш а. Дала омра динчу хенахь, ненан кийрахь кхиъна долу, кхолладелла долу адам, цу чу са кхолладогӀу иза, цо цунна дӀа а яздо, рицкъа, ханна декъала хир далахь я декъаза дер далахь а. Ша и маликаша, Ӏалайхимуссалату вассалам, мискъал зарратал куралла йолуш, Ӏасалла йолуш дац. АллахӀ Дала боху: «لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون». Куралла ма ца йира я Ӏийсас а, Ӏалайхиссалам, ша хила АллахӀан лай а, цунна Ӏибадат дан а. Я цунна уллехь долу маликаша а ца йо боху куралла. Аьлча уьш АллахӀан муьтӀахь ду, АллахӀан Ӏибадат деш ду, АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь куралла ца йо цара. «ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا». Ткъа мила валахь куралла еш верг, шена Ӏибадат дарах, ша и эхарт динахь схьа а гулбийр ма бу уьш. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «ويسبحونه وله يسجدون». Шена тасбихь до цара, иштта шена сужуд до цара. Куралла яц цаьргахь. Маликаш иштта эхь хеташ ду. Церан сифатах сифат ду эхь хетар. الحياء وخلق عظيم. Иштта доккха гӀиллакх ду цаьргахь. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أستحيي من رجل تستحيي منه الملائكة». Ӏусман чу веача, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ност дӀакъевлина. Амма кхиниш чу баьхкича дӀа ца къевлинера цо. ТӀаккха и хӀунда дира аьлча, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Суна муха хетар дац эхь стагах, Ӏусман ву цо вуьйцург, радияллаху Ӏанху, маликашна эхь хеташ хилча цуьнах», аьлла. Аьлча Ӏусманах, радияллаху Ӏанху, маликашна тӀехь эхь хеташ хилла. Кхузахь гучудолуш дерг хӀун ду, маликашкахь, Ӏалайхимуссалату вассалам, сифат ду эхь хетар. Иза адамашкахь чӀогӀа хила дезаш сифат ду. Къаьсттина зударшкахь. Эхь хетар иза массаьргахь товш ду. Эхь хетаро иза адам чӀогӀа хаза до. Адам чӀогӀа лараме до. Стаг эхь хеташ валахь, воккха валахь, жима валахь, зуда эхь хеташ хуьлу, эцу эхь хетаро и стаг ша лоруьйту, и стаг ша воьзуьйту. И эхь хетар иза даккхийчу Ӏилмах Ӏилма ду. Эхь хеташ валахьа, иза даккхийчу Ӏилмах Ӏилма ду. Иштта маликийн сифатах сифат ду цхьа хӀума новкъа дар. Аьлча, масала, хьожа ца еза царна. Сарам-секхам хьожа, хорсаме хьожа, кӀола юй цхьа хьожа йохуш йолу хӀума юй. Цундела Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге догӀучу хенахь, масала, хьадисехь хӀокху меттехь ду хӀара, хох ма буйла аша, сарам-секхам ма буйла, я хорсам цхьа хьожа йохуш йолу хӀума юй, и ма юйла аша. ХӀунда аьлча маликаш цуьнах تتأذى, новкъарло хуьлу царна цуьнах. Цундела маликийн тӀаккха сифат ду хьожа йохуш хилар. Царна вон хьожа ца еза. Цундела миска хьожа яийта хьайх, хьуна уллехь долу маликашна миска хьожа, хаза хьожа хаза хета хьуна. Амма хьайх вон хьожа ма яийта, царна иза хаза ца хета хьуна. Маликаш иштта везаш хуьлу, ца везаш хуьлу. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-дийццара: «إن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل». АллахӀна цхьа лай дукха везча, АллахӀ Дала Жабраил кхойкху боху цигахь. АллахӀ Дала цигахь олу Жабраиле: «Шена дукха веза хьенех, хьуна и дукха веза», олий. ТӀаккха Жабраилна и дукха веза боху, Ӏалайхиссалам. Амма: «وإن الله إذا أبغض عبدا دعا جبريل». Амма АллахӀна цхьа стаг ца везе, ТӀаккха Дала Жабраил-малик кхойкхий олу боху цуьнга: «يا جبريل, хӀай Жабраил, إني أبغض فلانا فأبغضه». Шена хьенех ца веза, хьуна а ма везий, олий. ТӀаккха Жабраилна иза, Ӏалайхиссалам, ца веза боху. Цу кепара маликехь сифат ду везар, ца везар. Иштта хьан гучудолу маликашна къайлаха дерг ца хаьа. Къайлаха дерг атталла Дала маликашна хаийтина дац, я пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча маликаш шаьш боху: «قالوا سبحانك», цара элира боху: «ЦӀена ву хьо, хӀай Дела. لا علم لنا إلا ما علمتنا». Ахь тхуна хаийтинарг бен тхуна хӀумма ца хаьа. «إنك أنت العليم الحكيم». Цигахь хьан гучудолу маликехь къайлаха дерг хууш ца хилар. Амма маликаш мел ду, АллахӀ Дела воцчунна хууш дац. «وما يعلم جنود ربك إلا هو», боху Дала. Ва ма вац цхьаллиг цхьаъ мел ду шен эскар хууш, ша воцург. Стигалахь, «والبيت المعمور», боху Дала Къуръан чохь, дуй бууш. Цу Маъмур цӀийнций дуй ма буу ша. Иза стигалахь маьждиг ду боху, цу маьждиг чу оьхуш маликаш ду. ХӀокху хьадисехь хьадуьйцу иза. «إن البيت المعمور», и Маъмур бохуш долу и цӀа дарий и маьждиг. «يصلي فيه كل يوم 70000 ملك». ХӀора дийнахь цу маьждиге догӀу ламаз дан 72000 малик. «إذا خرجوا لم يعودوا إليه آخر ما عليهم». Амма эцу дийнахь ламаз динарш кхин дахка а ца догӀу, кхинаш догӀу. Аьлча хӀора дийнахь 72000 малик ду догӀуш цу маьждиге ламаз дан, тахана даьхкинарш кхана дахка а ца догӀуш. ХӀора дийнахь 72000 малик хийцалуш ду. Уьш тӀаккха дукха ду. АллахӀ Далла бен уьш мел ду ца хаьа. Иштта элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа Муслимца далийна долу хьадисехь: «يؤتى بجهنم يومئذ لها 70000 زمام، مع كل زمام 70000 ملك يجرونها». Эхарт дийнахь жоьжахати ялор ю, эцу жоьжахатанна 72000 арх хир ю. Говрийн муха хуьлу архаш? Иштта архаш хир ю цу жоьжахатан. ТӀехкина. И сецо, говрца муха сецайо ахьа, масала. 72000 архаш хир ю цуьнан, хӀора арха сецош 72000 малик хир ду цигахь. Маликашах АллахӀ Дала цӀераш бес-бесара тохкуш олу. Царах цхьа цӀе, масала, Ал-Ашхьад. Дала боху: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد». Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац гӀо ца деш шен пайхамаршна а, иштта ийман диллина болчу нахана а дуьнен чохь. Ткъа эхарт дийнахь хьалагӀуьттур бу тешалш. Аьлча и маликаш уьш тешалш ду, цара тешал дийр ду адамашна тӀехь, хӀокхо дика дина, хӀокхо вон дира бохуш. Цу кепара цу маликех цӀера цхьа цӀе ю, Ибну Касир ма-аллара, ал-ашхьад ал-малаика. Ашхьадаш уьш маликаш ду боху Ибну Касир. Цу кепара АллахӀ Дала маликашех кхузехь ал-ашхьад аьлла. Иштта кхин цӀе ю церан малаул аӀла аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب», аьлла. «ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون», аьлла. Иштта царах олу джунуд, эскар аьлла. Дала ма-аллара: «وأنزل جنودا لم تروها». Иштта ша эскар даийтира хьуна гина доцуш долу аьлла. ТӀамехь элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дан. И маликаш шаьш иштта тӀом беш хуьлу. Дала майралла елла а ду уьш, доьналла делла а ду уьш, къонахалла елла а ду уьш. Цу кепара цара бусалба нахаца тӀом ма бо. Маликаш хьа а дохий, гӀарчӀоле дӀа а хӀуттий, керста нах охьа оцуш, бусалба нахаца тӀом ма бо цара. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дина цара. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша висинчу хенахь, Джабраил, Исрафил, Микаил, и кхо малик дӀа а деана, цунна улле дӀа а хӀоьттина, цунна тӀе мел водуш волу мушрика охьаэтта цара. Маликашна бусалба нах чӀогӀа дукха беза, Уьш ларбо цара, царна гӀо до цара. Царна гечдар доьху цара. Иштта цу маликех кхин цӀе туьллу АллахӀ Дала, цӀе йоккху, ас-сафара аьлла олий. Дала Къуръан чохь ма аллара: «بأيدي سفرة كرام بررة», аьлла. Цхьа къаьстина цӀераш ю церан, уьш вай ма-яххара, Джибрил аьлла, тӀаккха цуьнах ар-Рухь олу, ар-Рухьул Амин олу, Рухьул Къудус олу. Иштта Микаил бохуш малик ду, Ӏалайхиссалам. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين». АллахӀ Дала хӀокхахь хӀун боху? Мила валахь мостагӀа хилларг, боху Дала, Шена, я Шен маликашна, я Шен пайхамаршна, тӀаккха боху Дала, я Жабраилан мостагӀа валахь иза, я Микаилан мостагӀа валахь иза, уьш керста бу, Ша церан мостагӀа ву. Аьлча АллахӀ Дала Шен маликашца мостагӀалла лелош берш буй, Ша цаьрца мостагӀалла леладо. Жуьгташа боху, Жабраил малик, масала, шайн мостагӀа ду, шайна и ца деза боху цара. ХӀунда ца деза? Иза Мухьаммадан тӀедахана шайн къоманах волчунна тӀе а ца доьдуш. И Ӏовдал хӀума ду цара леладош, дуьйцуш. Цундела и бахьана долуш ша а гӀур бу уьш жоьжахате, цкъа а цу чуьра ара а бевр боцуш. ХӀунда аьлча бусалба нахана маликаш деза дезаш ду, лара дезаш ду, хьомсара хила дезаш ду. Маликех ца тешар, иза тавхьид дохар ду. Вай хӀара маликех лаьцна оццул хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, маликех ца тешар АллахӀ цхьаъ вар дохар ду. Маликаш ца дезаш валахь, я цаьрца ца тешаш валахь, я тешаш ву, амма цаьрца хьагӀ ю-кх цуьнан, ца деза-кх цунна. Иза стаг ийман диллина вац, цуьнан тавхьид дуьйху, цуьнан ла илаха иллаллахӀ дуьйху, и бусалба вац. Цундела маликаш деза дезаш ду, царах теша везаш ву, уьш хьоме ду. Цундела вай я Жабраил аьлча олу, Ӏалайхиссалам олу, Делера салам хуьлийла цунна олу. Вайн дукха деза дезаш ду уьш. ЧӀогӀа. Вай лара дезаш ду уьш лаккхарчу тӀегӀан тӀехь. Иштта са оьцуш долу малик ду, малакул мавт олу цунах. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون». Ахьа алахь шуна, шу синош схьаоьцур ду малакул мавто, ша тӀехӀоттийна долу шуна викал дина синош схьаэца аьлла. Иштта малик ду жоьжахати лардеш, вай ма-дийццара, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون». Цара цу жоьжахати чохь болчара мохь туьйхира, мохь тухур бу бохург ду иза, жоьжахати чохь долчу малике. ХӀай малик, алахь, дехахь Делега, шаьш хӀаллакдай дӀадаха алий, хӀокху Ӏазабах. Дала а делла, цо царна жоп лур ду: «إنكم ماكثون». Шу даиман хир долуш ду кху чохь, шу лийр долуш дац аьлла. Ша Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, элчанна гина ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шозза, ша ма-дарра. Аьлча АллахӀ Дала ша шех болу кхоллам буй, эцу шен кхолламца шозза гина ду и цунна. КхидӀа долуш долу хьолашкахьа Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, диъна хилла ду элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн суьртехь. ХӀунда аьлча шен кхолламца и элчанна тӀе диъча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ницкъ хуьлура, хала хуьлура. ХӀунда аьлча шен кхоллам боккха болуш, беза болуш. Амма асхьабашна гина, радияллаху Ӏанхум, иза адамийн суьртехь диъначу хенахь. Амма вуьшта цхьаъ гича, масала, цхьа хаза куьцехь и хилча а, шена малик гина аьлла, иштта хӀума ма хоьтийла, хӀунда аьлча цунна и гича а, цкъа и хила тарло боху Ӏеламчу наха, шайтӀа малик ду аьлла, хьо Ӏехош. Цундела, суна гинарг малик ду бохуш, иштта ма лелийла хьо, валлаху аӀлам. Амма маликаш шаьш гуш ду, масала, нӀаьна юй кхойкхуш йолу цунна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سمعتم صياح الديك فاسألوا الله من فضله، فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان الرجيم، فإنه رأى شيطانا». Нагахь санна шайна гича екаш нӀаьна, цхьаболчара нӀаьна лол, ма ека, ма кхайкха олий. Екха алар нийса дац, кхойкху аьлча нийса ду, валлаху аӀлам. И нӀаьна кхайкхича цхьаболчара лолла иза, ма амал гӀаддайна, иштта, вуьшта олий. И ала мегар дац. ХӀунда аьлча Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нӀаьна кхойкхуш нагахь санна шайна хазахь, Делегара шайна паргӀато ехалаш, беркат дехалаш. ХӀунда аьлча цунна малик гина хьуна, цундела кхойкхуш ю хьуна иза. ТӀаккха цигахь ахь доӀа дой, нӀаьна кхайкхича ахь доӀа дой, ахь доӀа дечу хенахь иза малико амин ала там бу хьуна, цо амин алахь, Дала хьан доӀанна жоп лур ду хьуна. Цундела нӀаьна кхойкхуш хьайна хезча доӀа де, иза малико амин алахь, иншааллахӀ, хьан доӀанна жоп лур ду, тӀаккха хьуна доьхург кхочуш хир ду хьуна. Амма вир Ӏоьхуш гахь, боху, вир Ӏоьхуш хазахь, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» алахь, цунна шайтӀа гина хьуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Маликаш шаьш а тӀаьххьара хӀара дуьне духучу хенахь лийр долуш ду, цхьа а цхьаъ дуьсур дац, малакул-мовто массеран синош а эцна, Ӏарш лелош долу маликийн синош хьаоьцур ду цо, иштта Жабраилан синош са хьаоьцур ду цо, Ӏалайхимуссалату вассалам. ТӀаьххьара малакул-мовто ша шен са схьа а эцна, иза а лийр ду. ТӀаьххьара цхьа АллахӀ Дела бен вуьсур вац, СубхьанахӀу ва ТаӀала. Юха АллахӀ Дала уьш денбийр бу ша берриге. Ша верриге денвийр ву, цигахь АллахӀ Дала хьукам дийр ду. Маликаш ша дерриге бусалба ду, царна юкъахь дац Ӏеса хуьлуш, керста хуьлуш, иштта кхидӀа. Цу кепара маликаш ша дерриге ялсаманехь хир ду. Ялсаманехь жоьжахатех дӀасабекъалун берш, уьш адамаш а ду, джиннаш а ду. Бусалбанаш ялсамане, керстанаш жоьжахате. Ткъа амма акхарой, кхидӀа йолу массо а са долу йолу хӀума, шайна юкъахь хьукум а дина, вовшийн екъа езаш йолу чӀир а йоькъий, уьш ша хӀаллакьхилла, дӀадевр ду. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.